Alhamdulillah wa syukurillah. Terima kasih banyak, Ustaz. Kita doakan beliau mudah-mudahan selalu sehat, panjang umur, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Kitab, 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 kitab. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat, taufik, hidayah, dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di tempat yang mulia ini, di majlis yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, datu kita, keluarga-keluarga kita, dan seluruh guru-guru kita, seluruh jiran tetangga kita, dan dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat salam kita haturkan ke harimbaan junjungan kita, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat, dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Kembali menyambung pelajaran kita, masih di halaman 9. Menyambung daripada pembahasan yang minggu telah lalu, masih membahas tentang kelebihan zikir la ilaha illallah yang keempat. Kelebihan zikir la ilaha illallah yang keempat ialah miftahul jannah. Miftahul jannah artinya adalah anak kunci surga. Sudah kita bahas tiga kali pertemuan mengenai tentang miftahul jannah. Nah, kembali saat ini kita sambung pulang pembahasan. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة." Yang artinya, barang siapa akhir kalamnya, artinya siapakah, lakiankah, biniankah, akhir yang inya ucap di akhir hayatnya, la ilaha illallah, maka masuklah ia ke dalam surga. Mudahan kita ditulung Allah Ta'ala, akhir hayat kita mengucap la ilaha illallah. Sebenarnya ada lagi dua hadis sambungan ini, hadis mengenai tentang la ilaha illallah yang berkenaan dengan akhir hayat. Di dalam Sahih Muslim. Nah, hadis yang pertama tadi, "من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة." Siapa yang akhir kalamnya, di akhir hayatnya la ilaha illallah, niscaya masuklah ia ke dalam surga, jar Nabi. Karena inya sudah ada beisi tiket untuk masuk surga, jelas dah membawa iman. Ini bagi siapa nih? Ini bagi orang yang diberikan Allah Ta'ala kemampuan untuk menuturkan kalimat la ilaha illallah. Bagi yang kawa. Kita berharap mudahan mati kita, handak mati kita jangan mangalilu. Soalnya lamunnya mangalilu, lamunnya latah, kada ingat dengan la ilaha illallah. Kada ingat. Nah, kita berharap mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala ingat dengan la ilaha illallah dan kawa menutur. Amin ya Allah. Nah, yang kedua, hadis yang kedua, man mata, siapa yang mati, wa huwa ya'lamu an la ilaha illallah dakhalal jannah. Nah, jar Nabi Muhammad, man mata, siapa yang mati, wa huwa ya'lamu, sedangkan dia meyakini. Apa yang diyakininya? Alla ilaha illallah, bahwa tiada ada Tuhan yang sebenarnya yang berhak disembah kecuali hanya Allah. Dakhalal jannah, masuklah ia ke dalam surga. Ya'lam di sini siapa? Ya'lam di sini ini bagi urang yang kada kawa lagi menutur, kada kawa lagi bepandir. Inya muntung sudah kada kawa lagi berucap, garing. Muntung kada kawa lagi sudah berucap, mata kada kawa lagi sudah babuncalak, tangan kada kawa lagi begarak, batis kada kawa lagi begarak, stroke urangnya, bibir gin, muntung gin berot sudah, kada kawa lagi mengucap la ilaha illallah tu, kada kawa lagi. Cuman hati sidin ni sadar. Hati sidin sadar. Apa buktinya sidin ni sadar? Sidin mendangar aja, merasa aja nih di sebelah kanan anak, di sebelah kiri minantu, di kepala cucu-cucu sorang menangis. Nang anak membisiki, "Ma, Ma, ulun banyak-banyak minta ampun, Ma lah. Ulun banyak-banyak minta ampun, Ma ai. Ulun banyak, Ma ai, beisi dosa." Titikan banyu mata sidin. Mata kada kawa lagi bebuncalak, muntung kada kawa lagi beucap, awak kada kawa lagi begarak. Anak beucap nang kaya itu, titikan banyu mata nang anak. Mendangar aja urang membacakan Yasin kasan sidin di higa. Mendangar aja urang membacaakan surah Ar-Ra'd, membacaakan doa Ukasah. Kan biasanya di daerah kita, lamunnya urang ni handak meninggal dunia, itu biasanya tiga nang dibaca supaya roh itu nyaman keluar. Yang pertama adalah surah Yasin. Nah, surah Yasin. Yang kedua adalah surah Ar-Ra'd. Surah Ar-Ra'd. Nang katiga ialah doa Ukasah biasanya. Nah, doa Ukasah. Doa sahabat Nabi Ukasah. Ini doa Ukasah ini ada di Majmu' Syarif. Majmu' Syarif. Ini ada buku amaliyah nang kaya risalah amaliyah tah. Cuman ada ngarannya buku amaliyah Majmu' Syarif. Nah, di situ ada doa Ukasah. Itu bagus jua tu dibacaakan di sisi urang nang ungak-ungak handak meninggal dunia. Dibacaakan Yasin, dibacaakan surah Ar-Ra'd, dibacaakan doa Ukasah, insya Allah ruh nyaman keluar. Insya Allah ruh nyaman keluar. Sidin mendangar aja urang membacaakan, iya kah, di higa. Titik banyu mata sidin. Cuman muntung kada kawa lagi baucap. Cuman hati ni sadar, mudahan di ketika itu hati ni isinya la ilaha illallah. Mudahan isi hati tu nah la ilaha illallah. Jadi umpamanya suatu saat garing kada kawa baapa-apa lagi, umpamanya stroke jua kada kawa baapa-apa lagi, nah ditilam aja. Mudahan di hati tu yang diingatakan la ilaha illallah. Mudahan lawan makna-maknanya. La ma'buda illallah, la maqsuda illallah, la maujuda illallah, la hayata illallah. Mudahan lawan makna-maknanya. Jadi ketika garing itu di hati la ilaha illallah aja isi. Isi. Inya memang inilah orang yang ditulung Allah Ta'ala di akhir hayatnya kawa mengucap la ilaha illallah atau di hatinya isinya la ilaha illallah, itu dasar urang nang ketika hidupnya dasar katuju membaca la ilaha illallah. Kita berharap setiap hari Ahad di sini nah, kita berzikir, mengucap la ilaha illallah. Mudahan ditolong Allah Ta'ala ketika hendak mati mengucap la ilaha illallah sampai ke hati-hati. Amin ya Allah. Nah, kemudian hadis Nabi Muhammad yang ketiga, hadis Nabi Muhammad yang ketiga, man luqqina. Man luqqina indal maut la ilaha illallah dakhalal jannah. Man luqqina, siapa saja yang ditalkinkan, indal maut, di ketika inya mati, la ilaha illallah, dakhalal jannah, niscaya masuk dia ke dalam surga, jar Nabi Muhammad. Nih, urang nang ditalakinakan. Kita bahas tentang indal maut. Ada perbedaan pendapat ulama tentang mentafsirkan indal maut di sini. Dibagi menjadi dua. Yang pertama, qoblal maut. Qoblal maut itu artinya sebelum mati. Sebelum mati. Nah, sebelum mati. Yang kedua, ba'dal maut, talqin setelah mati. Nah, adapun talqin sebelum mati, ini keempat mazhab sepakat hukumnya sunat. Baik mazhab Hanafi, baik mazhab Maliki, baik mazhab Syafi'i, ataupun mazhab Hambali, mereka semua sepakat talqin zikir la ilaha illallah itu sunat sebelum mati. Ya kah anak mentalkinakan kuitan nang abah atau nang mama pina nampak sudah handak meninggal dunia. Nang anak mentalkinakan la ilaha illallah dibisiki di telinga sidin. Iya, nang kuitan ketika kita lahir dah. Ketika kita lahir, abah maazanakan, membisikakan ke telinga kita, tenangis sidin. Tenangis sidin ketika maazanakan kita ketika bayi tah. Jar sidin napa? Ketika sidin maazanakan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Titik banyu mata sidin ketika maazanakan kita lagi halus. Jar sidin di dalam hati, nak, saat ini nah, abah nak ai ketika ikam masih bayi ini nah, abah nang mentalkinakan ikam. Abah nang mentalkinakan ikam dengan azan, dengan la ilaha illallah. Kena nak lah, kena nak lah, lamunnya abah mati nak lah, kena ikam nak ai pulang nang membisikiakan abah di telinga. Begantian kita. Ketika ikam lahir nak ai, abah nak ai nang membisiki ikam la ilaha illallah ketika ikam anyar lahir. Kena nak ai lamunnya abah handak meninggal dunia, begantian nak lah, begantian nak lah, ikam pulang nak ai nang membisiki abah la ilaha illallah nak ai. Titik banyu mata sidin. Nah, ketika handak meninggal dunia, talqin zikir la ilaha illallah itu seberataan mazhab hukumnya sunat. Hukumnya sunat. Nah, adapun talqin zikir la ilaha illallah, talqin setelah mati, ini ternyata yang mensunatkan hanya satu orang aja. Siapa? Ialah Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i sekalinya. Adapun mazhab yang lain, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Hambali, mereka setelah dikuburakan mayit, selesai prosesi, sudah bulikan. Kadada istilah subhana man ta'azzaza bil qudrati wal baqa wa qahharal ibada bil mauti wal fana. Kadada talqin zikir tuh, bulikan selesai sudah. Adapun mazhab kita, mazhab Syafi'i, ketika bukan hanya sebelum meninggal dunia ditalqinakan, ternyata setelah meninggal dunia pun Imam Syafi'i sunat ditalqinakan. Kita syukur, alhamdulillah. Kita sangat bersyukur, alhamdulillah, kita ahli sunnah wal jamaah bermazhab mazhab Syafi'i. Kita lamunnya meninggal dunia, kita ditalakinakan. Bukan hanya sebelum mati, bahkan sesudah mati ditalakinakan, alhamdulillah. Lawan pulang kenapa Imam Syafi'i beliau mensunatkan talqin zikir setelah meninggal dunia, betalakin setelah mati, karena meamalakan hadisnya Nabi Muhammad, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Ujar Nabi Muhammad, "Tuntutlah ilmu mulai buayan sampai masuk ke dalam liang lahat." Tuntutlah ilmu mulai di badung sampai di badung. Kan ketika bayi itu di badung kalo, dipundut nang kaya iwak bapais. Nah, ketika lahir dipundut, diazanakan. Azan itu isinya ilmu. Azan itu isinya ilmu. Ketika mati pang kaya apa? Masuk ke dalam liang lahat, menuntut ilmu, iya nang ditalakinakan. Talqin itu isinya ilmu. Melajari lawan si mayit. Wahai mayit, idza ja'akal malakanil muakkalani bik. Lamunnya datanglah kenalah dua ikung malaikat menakuni lawan ikam, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan ikam? Jawab, jawab, "Allahu Rabbi." Lamunnya inya batakun pulang, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Jawab, jawab, "Wa Muhammadun nabi." Ilmu kada? Talqin itu isinya ilmu, malajari lawan si mayit. Maka ujar Nabi Muhammad, apabila di suatu tempat itu ada majelis ilmu, berarti itu adalah taman daripada taman-taman surga. Kaya ini nah, kita di sini majelis zikir, majelis ilmu, ini adalah taman-taman surga. Insya Allah kena kita dudukan kena pulang di dalam surga. Amin ya Allah. Idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Apabila kalian melewati akan taman daripada taman surga, farta'u, maka hendaklah kalian masuk ke dalamnya, bersenang-senanglah di dalamnya. Qalu, berkata sahabat, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Adakah taman-taman surga di dunia ini ya Rasulullah? Qala, bersabda Nabi, "Majalisul zikri." Wa fi riwayatin majalisul ilmi. Majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir, majelis-majelis salawat yang ada di dunia ini, ini adalah taman daripada taman-tamannya surga. Mudahan kita ahli surga barataan. Amin ya Allah. Lawan tadi Imam Syafi'i jadi talqin setelah meninggal dunia karena meamalakan hadis Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Kenapa jadi kita talkinakan mayit di kubur? Karena mayit itu inya mendangar, mendangar inya. Sekalipun kita kada kawa mendangar apa pandiran mayit di kubur, kita kada kawa mendangar. Cuman kita kawa memperdengarkan suara kita kepada si mayit. Makanya di dalam hadis Sahih Muslim, di situ ada perbedaan antara orang yang hidup dengan orang yang mati. Orang yang hidup, nah, orang hidup kaya kita nih, mudahan sehat panjang umur. Orang yang hidup, orang hidup itu inya kawa memperdengarkan, nah, kawa memperdengarkan kepada mayit, tapi inya kada kawa mendangar. Nah, kada kawa mendangar bahasa kita aja nah, tulisannya. Nah, kita kawa memperdengarkan lawan mayit, cuman kita kada kawa mendangar ucapan mayit. Iya nang kita mentalkinakan lawan mayit, inya mendangar, mendangar inya. Kita ketika melewati pekuburan, kita disuruh napa? Melewati pekuburan tuh memberi salam. Napa biasanya salam nang pian ucap ketika mah? Napa lagi? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ya kah? Minal muslimin wal muslimat, handak sambungannya. Assalamualaikum, wahai penghuni kubur. Antum salafuna wa nahnu lakum taba. Kalian telah mendahului kami, kami nanti nang kaya pian jua. Nas'alullahu lana wa lakumul afiyah. Kami meminta kepada Allah untuk kami dan untuk kalian akan keafiatan. Wa inna insyaallah bikum lahiqun. Nanti kita pacang betamu insyaallah. Anasallahu wahsyatakum wa rahimallahu ghurbatakum wa tajawaz an sayyiatikum wa qabilallahu hasanatikum. Mayit anu mendangar inya lawan suara kita. Nah, adapun orang yang mati, nah, orang mati, orang mati ini inya kawa mendengar, kawa mendengar orang yang hidup, suara orang yang hidup. Tapi ia kada kawa memperdengarkan. Nah, balikannya yang tadi, memperdengarkan. Mayit itu inya mendangar, iya nang jar Nabi Muhammad ta, ketika tuntung proses penguburan, urang pada-padanya bulikan ke rumah masing-masing, itu mayit tu mendangar telapak sandalnya urang nang bulikan dari kubur tuh, mendangar mayit, mendangar. Nah, mayit kawa mendengar orang yang hidup, tapi inya kada kawa memperdengarkan suaranya lawan kita, kada kawa. Kita memberi salam lawan penghuni kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Mendangarlah jawabannya? Yakanya mendangar leh. Pun, ya. Waalaikumsalam. Kira-kira takamih soalnya. Apalagi malam lalu kubur. Iya. Lancing buka, takamih-kamih. Cuman nih lah ada jua pang andai kata, andai kata, andai kata nah kita ini kawa bapandiran lawan nang di dalam kubur. Ada jua hikmahnya pin andai kata kawa. Yakanya kawa nah kita betakun lawan inya. Kisahakan pang kayapa habar di kubur. Iya kah, bekisah inya, amalan napa gerang supaya selamat daripada azab kubur napa? Takuni inya kayapa di kubur, tunggal ikungan nah mayit-mayit. Iya kah? Insya Allah pian majelis taklim hibak. Ya Allah. Insya Allah masjid hibak, musala hibak. Insya Allah berataan urang dapat hidayah berataan. Cuman kita kada kawa mandangar, kada kawa mandangar, ada aja hikmahnya. Ya kah? Cuman Nabi sudah memberi, mengisahakan. Cuman kita ini nilah sayangnya, sekalipun Nabi sudah mengisahakan fadilat majelis ilmu, fadilat nang kaya ini nah, majelis taklim ini nah, cuman hidayah itu milik Allah Ta'ala, Bang. Hidayah itu milik Allah Ta'ala. Kita, tanda orang yang pacang beruntung di akhirat ialah orang nang ketika di dunia rancak mendapatkan hidayah. Di dalam Al-Quran, "Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun." Ulaika ala hudan min rabbihim. Mereka-mereka yang di ketika hidup di dunia rancak mendapatkan hidayah daripada Allah Ta'ala. Ulaika humul muflihun. Mereka itulah orang-orang nang pacang bauntung. Mereka itulah orang-orang nang pacang bauntung. Ya kah, hidayah itu milik Allah Ta'ala. Mudahan kita sarumahan, sakeluargaan selalu mendapatkan hidayah dari Allah Ta'ala. Amin ya Allah. Hidayah ini penting. Ya kah? Biarnya besampuk rumah lawan majelis taklim, lamunnya kada dapat hidayah, jangan harapan turun. Ya kah? Hidayah itu milik Allah Ta'ala. Milik Allah. Kita pernah nih lah mengganii nini-nini. Sidin minta ganii ulun, handak betamu lawan paguruan ulun, handak minta banyu. Inggih, ulun kawani, ulun kawani. Minta banyu lawan paguruan. Apa nih, jar guru? Minta banyu kasan apa? Kasan anak ulun, guru ai. Kasan anak ulun. Kenapa anak pian? Anak ulun, guru ai, kada kaya urang. Umai, kada kaya urang napa, kaya buaya kah? Kadanya nitu pang, guru ai, anak ulun ini, guru ai, nah inya sudah urangnya beduit aja, guru ai. Urangnya sugih. Urangnya sugih, urangnya beduit, cuman nang ulun sakit hati, guru ai, inya kada hakun sumbahyang. Sakit hati ulun. Sakalipun inya beduit, sakalipun inya sugih, cuman sayangnya inya kada dapat hidayah, inya kada hakun sumbahyang. Bahkan sumbahyang Jumat aja inya kada hakun, sakit hati ulun. Menangis sidin. Menangis sidin. Artinya di sini kita paham, di ketika di rumah itu ada nang kada dapat hidayah, maka inya akan menjadi beban bagi kuitannya, akan menjadi beban bagi keluarganya. Sakit hati kuitan melihat anak kada sumbahyang. Ya Allah. Nah, mudahan berataan dapat hidayah sakaluargaan. Amin ya Allah. Nah. Jadi orang yang mati itu inya kawa mendengar lawan orang yang hidup, tapi inya kada kawa memperdengarkan suaranya. Kenapa nah jadi kita kada kawa mendengar suara mayit? Karena mayit itu berada di suatu alam yang ngarannya alam barzakh. Alam barzakh, alam kubur tu alam barzakh. Alam barzakh ini ialah alam perbatasan, alam tangah-tangah antara alam dunia dengan alam akhirat, ngarannya alam barzakh. Alam barzakh ngarannya. Inya ni lah, di dunia ngini gin ada aja alam barzakh. Di dalam awak kita gin ada alam barzakh. Ada di dalam awak kita. Darah kada tercampur lawan banyu susu, kada makan alam barzakh. Ada laut, marajal bahraini yaltaqiyan. Dua laut yang bertemu, cuman kada mau tercampur. Ada di daerah Kotabaru sana. Ya kan, lautnya ini nih kaya yang sebelah lautnya jaranih banar, sebelahnya karuh, tapi rata itu nah, rata. Padahal kadada pembatas, kalau ada dinding kaca, kadada sama sekali. Cuman tebatas nang kaitu nah, itu barzakh jua ngarannya. Inya ni lah barzakh. Alam kubur disebut alam barzakh, tangah-tangah perbatasan antara alam dunia dengan alam akhirat. Orang yang di dalam kubur, inya kawa melihat, kawa mendangar urang nang di atas kubur. Tapi orang yang di atas kubur kada kawa melihat, mendangar urang nang di dalam kubur. Istilahnya nang kaya ini, supaya paham, alam barzakh itu ibaratnya nang kaya kaca riben. Ada kalo kaca riben nang di mobil tuh, nang warna hirang. Orang yang di dalam mobil, orang yang di dalam mobil kawa kada melihat urang nang di kertak? Kawa inya melihat urang nang di kertak. Tapi urang nang di kertak pang kawalah melihat orang yang di dalam mobil? Kada kawa. Iya, nang urang nang di luar mobil ta, acil-acil begincu di anu situ. Di kaca mobil tuh kada tahu begincu di hadapan muha urang. Nah, sama mayit nang kaya itu. Mayit tu ibaratnya nang kaya di dalam mobil. Inya kawa melihat urang nang di luar, cuman urang nang di luar kada kawa melihat lawan nang di dalam. Mudahan sehat panjang umur sabarataan. Lamunnya mati, mati ai barataan. Ya Allah, mati, mati barataan. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap yang mempunyai ruh itu pasti mati. Baik binatang, baik manusia, jin, malaikat pun mati jua. Mati jua. Cuman kita berharap jelas mudahan sehat panjang umur. Kada papa aja kita minta sehat panjang umur supaya rancak mengaji nang pengajian nang kaya ini nah, supaya rancak bezikiran nang kaya ini nah, supaya rancak baamal baibadah, supaya rancak tatamu Ramadan, supaya banyak beisi bakal tu nah, supaya banyak itu pang harapan kita jadi minta sehat panjang umur. Inya ni lah lamunnya panjang umur, panjang umurnya sehat, cuman yang digawinya kebaikan, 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 artinya modalnya banyak. Lamunnya modalnya banyak, maka keuntungannya pun banyak jua. Insya Allah surganya teganal. Inya lamunnya modal banyak, ujungan pun ganal jua. Ulun betakun nah, kira-kira samalah ujungan urang bajual mobil lawan bajual karupuk? Nyata ai kada sama ya kalo lah. Mobilnya modalnya ganal, ujungannya pun ganal. Dintu jua nang kaya umur. Umur nang kaya itu. Lamunnya umur panjang, sehat, digunakannya untuk baamal baibadah, ibadah, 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 kebaikan, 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 modalnya inya ganal, insya Allah ujungannya pun ganal, surganya pun teganal. Kada sama lawan urang nang mati anum. Tapi pulang, tapi pulang, lamunnya umurnya panjang, semakin tuha semakin jadi, semakin mai. Urang semakin tuha tu nang kaya pepatah, kura-kura di atas tunggul, semakin tuha semakin tugul. Tugul ke pengajian, tugul ke majelis ilmu, tugul ke masjid, tugul baamal baibadah. Jangan semakin tuha, tuha-tuha keladi, semakin tuha semakin gatal. Makin gatal. Ih, kai-kai sudah behuban, haru masih aja menjablay. Maras ini kada payu di rumah. Han. Abut cucu melihat peninian jumping bekendaraan. Besamel pulang Allah Ta'ala gaul. Ya kan? Urang semakin bagus, semakin tuha nitu nah. Inya kan semakin mendekati mati tuh. Inya ngaran ruh. Ada di dalam kitab nang ngarannya kitab Darul Barzakh. Di dalam kitab Darul Barzakh, nang ngaran ruh itu terbagi kepada dua macam. Nah, ruh. Ruh ini terbagi kepada dua macam. Ada yang ngarannya ruh yaqazah. Nah, ruhul yaqazah. Yang kedua ada ngarannya ruhul hayat. Ruhul hayat. Ruhul yaqazah itu apa? Ruh yaqazah ini pabila inya keluar di ketika kita guring. Di ketika kita guring itu ruh keluar. Ruh napa nang keluar? Yang ngarannya ruhul yaqazah. Iya, nang kita di dalam guring tu mimpi, mimpi napa-napa kah ka situ kemari. Lamunnya guring kada babacaan, iya nang mimpi dibarak hantu. Hantu mambarak sorong kada kawa bukahnya. Iya kan? Inya ngaran guring. Guring itu akhul maut jar. An-naum akhul maut. Guring, guring itu adalah dangsanaknya mati. Guring tu dangsanaknya mati. Makanya inilah berarti lamunnya di dalam hidup ini kita banyak guring, berarti kita rancak mati. Karena guring itu saudaranya mati. Nya rancak guring, guring rancak mati. Inya guring itu pian hukum mati. Guring itu hukum mati. Kayapa caranya supaya guring kita itu kada hukum mati? Ialah sebelum guring bawa babacaan. Babacaan sebagaimana nang dilajari Nabi Muhammad, bawa babacaan, bawa, ya kah? Lawan pulang bagus lagi handak guring itu baniat. Nah, sajaku guring nah untuk menguatkan badan supaya kuat baibadah. Nah, jadi pahala am saapa lawasnya pian guring, 5 jam umpamanya guring. Nah, jadi hukum ibadah tuh, artinya hukum hidup. Lamunnya kada sing babacaan sakali, dasar hukum mati urang ini tuh. Nah, adapun yang kedua ada ngarannya ruhul hayat. Ruhul hayat ini napa? Ruhul hayat ini lamunnya kaluar bahaya. Lamunnya kaluar ini ya nang bendera hijau di muka rumah. Tulisannya innalillah wa inna ilaihi rajiun. Nah, ini inya bagus jua nih lah. Lamunnya kita nih jalan-jalan, sakalinya tatamu anu bendera hijau di muka rumah urang, innalillah. Bagus jua pian melihati, kan biasanya situ ada papan tulis halus, ngaran sidin, bin, ambih tu umur, ya kalo. Bagus jua melihati nitu. Oh, nang mati ini si anu bin si anu, umurnya, itihi umurnya. Ah, 35 mati. Aku ni 50. Ya kan? Aku 50. Ada pulang jalan-jalan telewati, ada umur berapa pulang, 40. Sorong berapa sudah umur? Nah, kada papa ai malihat ngitu, napa gerang, supaya ingat di mati. Sadar diri tu nah, sadar di diri. Inya nilah makanya ujar guru, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan telapak tangan kita. Telapak tangan kita ini mirip lawan huruf M. Nah, mirip, nah, mirip M. Nah, pian napa tulisannya? O kah? Nah, mirip tulisannya lawan tulisan M. Nah, kanan kiri mirip lawan tulisan M. Ini jar sidin sebagai peringatan kasan kita supaya ingat di mati. Artinya lamunnya kada ingat di mati, itihi telapak tangan. M, M, mati, mati. Bahkan kita mendengar dari guru kita, Abah Guru Sekumpul, sidin pernah baucap, ujar sidin, kamatian itu jar sidin di hadapan kita, di antara dua mata kita. Kamatian itu jar sidin di antara dua mata kita, di hadapan kita. Apa yo yang di antara dua mata kita? Hidung, hidung. Napa di dalam hidung? Hingus. Jangan hingus. Ya kah? Nang di dalam hidung hinak, hinak. Lamunnya hinak ini masuk kada kaluar lagi, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Atau hinak ini kaluar kada masuk lagi, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Mudahan sehat panjang umur barataan. Kita ni pacang mati kada? Pacang mati ya kalo. Buktinya napa yo? Buktinya arwah abah, arwah mama, arwah kai, arwah nini. Bahari arwah abah bisi sidin dulu pernah jua jadi bayi. Bihitu jadi balita sidin. Arwah abah jadi anak-anak sidin. Bihitu dewasa sidin. Sekolah sidin. Bihitu kawin sidin. Ya kah? Baanak pulang sidin. Imbah baanak, anak sidin pulang kawin. Ya kah? Bacucu pulang. Berarti status abah berubah menjadi kai. Sakalinya, imbah status sidin kai, status sidin napa pulang? Almarhum. Almarhum. Arwah nini, arwah mama bahari nang kaitu jua. Kita bahari sudah merasani masa bayi, masa balita, masa anak-anak, masa remaja, dewasa, kawin, bihitu baanak, anak kita kawin pulang. Saat ini kita status menjadi nini, imbah itu pang kira-kira status jadi napa pulang? Pertanyaan. Iya kah? Almarhum. Kada papa ai kita menjelaskan ini, ini kada mengutani lawan bubuhan pian, kada. Ya, kada mengutani, kada. Apalagi nang kita lihat di sini yang tuha-tuha banyak, ya kah? Hampir 90%. Kada papa ai supaya ingat disangu. Ya kalo, ingat disangu. Ibaratnya tuh kebanyakan yang hadir di sini ibaratnya berada di halte bis mahadang jemputan Azrail. Minta rela lah nih, kada ngutani, kada, maingat-ingatakan di mati.